M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandirani mu programu inanso ya Tilankhuleni Ambuye pamene tikupitiriza kusinkhasinkha mu ulendo wathu wa Lent wa masiku 40. Lero pamene tikupitiriza kusinkhasinkha za nyengo ya Lent, ndimafuna kuti inu ndine titagawana pa nkhani ya kutembenuka. Ambuye Yesu pa phiri paja adatembenuka. Apa ndifuna ndingolowa ndithu mkatikati mwa the spirituality ya Lentino. Akuti maonekedwe a Ambuye Yesu anasintha. He transformed, he transfigured. That's why it's called the transfiguration. Ndipo pamene adatembenuka kapena adasinthika, ophunzira aja adaona Mose ndi Eliya akuyankhula ndi Ambuye Yesu. Timadziwa kale kuti Mose amayimira malamulo ndipo Eliya akuyimira aprofeti. Tunathanso kunena kuti tikamakamba za nyengo ya Lent, guidance ina ya mapemphero ndi mawu a Mulungu, listening to the word of God. Ndipo pa transfiguration paja mutamuja munamveka maonena kuti uyu ndi mwana wanga amene ndimamukonda, mumumvere iye. Zinthu ziwiri, mawu, mwana wanga, mumumvere. Ne kuti zitatu pamenepo, mawu, word, mwana wanga, son, mumumvere, listen. Ndiye ndimafuna kuti lero titasinkhasinkha pa transfiguration. Number 1, kutembenuka kwa Ambuye Yesu kumene adatembenuka kapena kusintha maonekedwe kwa Ambuye Yesu kumene adasintha nako kunali kolosera imfa ndi kuuka. Kumalosera imfa ndi kuuka. Chifukwa timamva kuna kuti Ambuye Yesu amakamba ndi Mose ndi Eliya za imfa imene kubwera kutsogolo. But kuseri kwa imfa kunali resurrection. Ndiye ndimafuna kuti titasinkhasinkha pa mawu. Para programu inanso ndakamba za mawu. Apa ndifuna tisinkheni kuti mawu a Mulungu amene Mulungu amalankhula. God speaking to us. Mulungu kutilankhula. Kodi reaction kapena zotsatira zoti Mulungu atilankhula zimakhala chani? Reaction isadabwere pali a condition kapena chinthu chofunikira kuti chikhalepo, listening, kumva. Fa anthu akhoza kutilankhula, Mulungu akhoza kutilankhula koma samva kalikonse. Koma tuna kuti Lenten season ngati nthawi ya kusinkhasinkha, ngati nthawi imene timene kulowa mkati mwa moyo wathu, ngati nthawi imene timene kusinkhasinkha mozama zedi za moyo wathu, china chimene tikulephera is to listen to the word of God. Kumva, kumvetsera mawu a Mulungu. Because Lenten season is guided by the word. Monga mene any season is guided by the word of God. So Lent, yutanzaona kuti tisinkhesinkhe. Now, tisinkhesinkhe za chani? Poyamba tisinkhesinkhe kunena kuti condition yopanga celebrate Pasaka is conversion. Kutembenuka mtima. Chifukwa chake timati nyengo ya Lent ndi nthawi yokonzekera. Ndipo apapa lero kwambiri ndifuna ndiyankhule ndi akatumeni. Kunena kuti kukonzekera chani? Iwo akonzekera kudzandira masakalamenti achinyamwa cha Chikhristu. Atatu waja ubatizo ulimbitse ndi Ukaristi kukonzekera. Koma akupemphedwa monga Tosefa ya Khristu amene zabwerezenso malonjezo za ubatizo wathu on Easter vigil. Akuyembekeza kuti pange listen to the word of God. Kumvetsera mawu a Mulungu. How many of us listen to the word of God? Ambiri sitimvetsera mawu a Mulungu. Pamene makhala vuto ndi pamenepa. Dzana ndi dzana ndakamba za machimo akuluakulu, envy, sanje.
koma sanje sidzatha if we don't listen. Tikaona nkhali nthawi ya Ambuye Yesu yomwe Afarisi ambiri amalepheretsa anthu kumuzindikira Ambuye Yesu chifukwa chani? Chifukwa they became a stumbling block to listening to the word of God. Kuti anthu amvetsere mawu a Mulungu. Padali competition. Osati Ambuye Yesu kuti amalize competition. Koma iwo Afarisi because amafuna aoneke ngati iwo the people. Zijati malankhula masiku ano big man wankulu. Munthu yotu ndi chigawenga, munthu yongwa kuba, munthu yongotu wanali amene ndi big man. Zazi. Kumuna kuti Afarisi ndi Ambuye Yesu panali conflict chifukwa chani? Poyamba Ambuye Yesu listen to the word of God because Mulungu adauta madziko lapansi pano adamvera. Dadzakhala munthu chifukwa cha ifeyo. Akafa pantanda chifukwa cha kumvera Mulungu. Akanena ku Getsemani kuja koma kufuna kwanu kuchitika osati kufuna kwanga chifukwa amamvera Mulungu. So if we don't listen to God, the likelihood of kuti pasa Lent idutsa chiyonse chisadachitike moyo mwathu is very high. Chifukwa we don't listen. Muje ndimapereka zitsanzo za envy mbanja kapena ma institutions kapena mu mpingo mmene zambiri chifukwa choti kuti tayikapo this mtima wa envy sitimva. But in the case of kuti Mulungu akuti yankhula sitimva chifukwa chani? Chifukwa choti mwina timaganiza kuti Mulungu is an impediment to our freedom. Mawu a Mulungu amasanduka chida choti chitilepheretse ufulu wathu. As a result, mukaonera kuti anthu akulephera dala, amakana dala kumva mawu a Mulungu. Chifukwa kuti mawu a Mulungu akawamva ayenera kusintha. But because they don't want to change, they don't listen. Chimeneso chimagwirizana ndi non listening ndi chimo lija la pride. Lero ine ndili pa mpando uno ndi wanga, decision maker ndi ine, palibanga bange decision but me, nobody else but me. Even anthu otithandiza osawamvera, not listening to them. Muna kuti nthawi zina sitimamva mawu a Mulungu, which is very strange. Chifukwa chonena kuti we are proud even against God. Kumanyada even pamaso pa Mulungu, which is senseless. But this is what is happening. This is meant to kuchita. So by non-listening to the word of God, sizingateke kuti Lent becomes transformative. Kuti Lent ilisinde, siziteka. So choyambirira is to listen. Kumvetsera mawu a Mulungu. Kumvetsera to the spirituality of Lent. Jana kulisanamira zathu zija za Lent. Kupemphera. Kusala ndi kupunguza. Kuthandiza ena. When you look at this, it's because they humble us. Zimati talangiza kuti tikhala anthu odzichepetsa. In prayer, you are supposed to be humble because you come face to face with God. Takumbukirani Moses and the burning bush. Atasatse kuti ankhula ndi Mulungu chita chikanjana anabisa nkhope yako. It humbles us. Prayer is supposed to humble us. Mapemphero akuyenera kutichepetsa ineyo ndi ineyo. Kuti sanduke anthu odzichepetsa. That's what prayer is supposed to do. Koma izizi zitheka only tikamvetsera. We will only transform when we listen. If we don't listen, we can't transform. So pa Phiri paja Ambuye Yesu Khristu pamene ophunzira aja waona atasintha maonekedwe. Mawu a Mulungu ajonera kuti uyu ni mwana wanga, mumumvere, listen to him. Which brings to the next point, that listening to the word of God. But what is the word of God? John chapter 1, pajambe pazo panali iye otchedwa mawu analipo. Iye otchedwa mawu anakhala munthu nakhala pakati pathu. Pempherero papanga every 6 koloko 12 koloko ndi 6 koloko ya madzulo, mthenga wa mngelo wa Mayi Maria, Angelus. Timakamba zona kuti Mulungu mwana anadzakhala munthu nakhala pakati pathu. So the word is Jesus. So whatever Jesus is speaking to us this Lenten season is the very word of God, because he is the word. Yeye ndiye mawu. So akamana kuti we listen to him is because he, the second person of the Trinity, akulankhula nafe. Iyeyo amene ali Mulungu akulankhula nafe. Ndipo akuyembekeza kuti akatilankhula mnyengo ya Lent tisinthe. It is strange. Nthawi zina sizimvetseka kunena kuti mu dziko la Malawi lino
muli akatolika ambiri, muli akhristu ampingo yosiyanasiyana ambiri, anthu amene amati amapemphera akhristu ambiri. But question imakhala imene imandizunza nthawi zonse ndi iyi: ngati ndizoonadi kuti m'Malawi muno muli akatolika ambiri, muli akhristu ambiri, chifukwa cha dziko sili kusintha? Ndiye kuti mwina we are not listening to that word of God. Osati mwina, we are not listening to that word of God. We are not listening to Jesus. So how can we transform if we don't listen to Jesus? So Lenten season ya 2023 itithandize kunena kuti listening to God, listening to Christ, kumvetsera Mulungu, kumvetsera Ambuye Yesu. Osangoti kumvera, koma kumvetsera Ambuye Yesu ndi kwa kumene kuti thandize kuti ifeyo tisinthe titembenuke. Because without listening sitingapange transform. Kufikira lero inuyo ndine, have we been listening to the word? Have we been listening to the spirit of Lent? Kodi takhala tikumva mawu a Mulungu? Kodi takhala tikumvetsa zimene Lent ikutiuza kuti tichite mu 2023? Kupanda zimenezo ndikosatheka kuna kuti ndine tisinthe. So mmene tikupemphera mpingo ndi dziko is because we want ourselves to transform. Tufuna kuti ife titembenuke tisinthe, and want the country to change and transform as well. But the agents of transformation ndi ifeyo. Ndimakonda mawena amene president yonakale wopuma wakale adanena wa dziko lina, I think ku Nigeria, adanena kuti change begins with me. Kusintha kumayamba ndine. Ndanena mawu a politics, not kunena kuti ku spirituality kapena ku theological circles kulibe, alipo, but ndanena mawu a deliberate chifukwa chonena kuti ma agents ambiri on change in the world, bad policies in the world comes from policy makers, governments. So if we want to change, can the president afuna kudziko la lisinthe, you Mr. President should be the first change. And the vice president, you should be the first change. And in my cabinet ministers, you should be the first changers. In your mukasinta, the rest will follow. And in my PS, you should be the first changes. Tikabwera kumpingo, me as a priest, I should be the first change. You as fellow priests, brothers and sisters, religious, we should be the first changes if we want to effect the change. So Lenten season itithandize tisinke mozama kuti transformation ichitike. Tipemphere. Tikuthokozani Ambuye Mulungu chifukwa cha mphatso ya mwana wa Ambuye athu Yesu Khristu, amene chifukwa cha kusintha kwake adasintha dziko lonse. Tithandizeni ifenso kuti tikhale zida za kusintha kwanu. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.